Ginparigon hitong Department of Tourism ang kaandaman iton mga local emergencies ngan ginpaurugot iton mga libel iton kataluwasan ha kabukiran nga nature-based tourism area sa Northern Samar pinaagi iton paghatag in startup safety training kits. Gindumara ang turnover ceremony hiton mga ekipahihan na kalabay nga Webes sa Gamay Municipal Hall. Nga ginatenderan naman iton mga opisyal iton Department of Tourism, local government officials ngan local tourism officers hiton Northern Samar. Ang kadakitin may ada sulod nga importante nga gamit sugod itong drawstring bag, dry fit shirt ngan standard bucket hat ngan standard first aid kit. Subay itong Department of Tourism ang nasabi nga tools in makakabulig ang mga trained responders nga gumios como frontliner sa pagsigurado iton katalwasan han mga turista ngan paghatag insakto nga bulig durante iton mga emergencies. Ang mga benepisyaryo nasabi nga kits in an mga naghuman hiton Mountain Search and Rescue o kon MOSAR training program nga ginorganisa iton Department of Tourism Eastern Visayas Regional Office. Kalakip naman ang mga benepisyaryo in mga mountaineering enthusiast, community tour guides, members iton community-based tourism organizations, ngan local government unit emergency responders, tika nga mga bungto iton Gamay, Lapinig, ngan Palapag. Gintututduhan MOSAR training ang mga technical nga skills sa search, rescue ngan first aid, partikular na ang mga mabukid ngan delikado nga tourism sites. Subay pa DOT, dako ito na ibulig na sabi nga inisyatiba, hapagpapahitaas han kaandaman han mga lokal nga komunidad ngan pagpaparigun hiton katalwasan han mga bisita. Mga butang nga importante agud mapabilin ang pag-ursa han turismo ha lugar. Samtang yana nga maaram na ngan may sakto na nga kagamitan iton mga community partners in ginalauman iton Department of Tourism nga mas talwas na iton mga tour, mas may kumpiyansa ang mga tour guides ngan mas malaksi iton pagbaton ha mga emergencies. Tigang din Bombo Radio Tacloban, ini Bombo Veronica Ucasla, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!